da donesemo nešto žuto. A doneli smo čips, smoki, sok, lipsi i banane. Mi smo zeleni tim i imali smo zadatak da donesemo zelene hrane. Doneli smo zelene jabuke, krastavce, pistače, različite bombone i sokolac. Dobar dan, mi smo naranđasti tim. Imali smo za zadatak da donesemo nešto naranđasto i doneli smo pomoranđu, nektarinu, kajsije, lipsi i sok. Zdravo, mi smo plavi tim, imali smo zadatak da donesemo nešto što je plave boje za jelo ili za piće. Mi smo doneli 31 flašu hidroaktiva, gumene bombone i žvake, čips, kolutiće, borovnice, trešnje i bananice čokoladne i lizalice. Mi smo brown tim, imali smo zadatak da donesemo nešto u brown boji i doneli smo Coca-Colu, mafine, čoko smoki, štapić od čokolade, oreo i čokoladu.